Armanca me, xaye me ji heqî bi edaletî yanî xizmet bike bê hemû bê mêr înşallah teala ji xwe xwe Programê me dê kitêb ji xwe ez kirin me nas bikin înşallah teala duayê we jî em bekler dikin. Xizmeta me çi, armanca me çi, hedefa me çi, em dixwazin yanî înşallah teala tişkî ku heqî bi rastî ji bo Xweda bikin. Înşallah yanî ku Xweda jê razî be û heqê me jî nebe. Dî programê me di vir de yazîkirinê bi îzna Xweda hûn dikarin xêra xwe bixwînin dubare. Armanca me çi, hedefa me çi, ji bo Xweda re raya Xwedê yani dixwazin xizmeta wisa bi rastî bê kêmanî yani ne heqê xwe ser kesî ve ne ey kesî ser kesî ve ber rastî xizmeta wisa bi edalet. Î programê me dê kitab ji xwe yaz kirin. Me got bira birayê me esnafê me ji warê bixwînin nas bikin ka çi Divê em ji Xelat re hatine. Înşallah Teala ku hatine me vekin, dixwazin xelkê xwe bidin naskirin, bidin fehmkirin em çi dixwazin bikin. Îzna Xweda yanî me xwest înşallah em yanî xizmetka wiha ji bo Xweda bê hemd, bê meyl terefê kesî û ser kesî re nebe yanî ji bo Xweda bi rastî xizmetkê bikin. Î programê me tev bi rêya spirine. Xweda nereşe înşallah. Amaca me çi ye, em hedefa me çi ye, programa me çi ye. Yek jî biza mesela xayê ka çika hûn dixwazin hûn ê çi bikin. Êdî bi îzna Xweda di vir de pêşî em dibêjin bi riza Xweda em ê tiştê ku em divên em ê bê kêmanî bikin, bi edaletî bin. Û programê me jî di vir de yazkirine hûn ê bixwînin inşallah. Em dua dua bekle. Tişkî ku ne heqê em heqê kesî tune kes heqê kesî tune. Seyda te rast bû eger ku heqeta hal ji bo Xwedê ku dest bi avê tiştê xwe destê me re İnşallah bîna. No, no.